Ble mae Aled? Hei, Rhys, fi lan fan hyn. Be ti lan fan'na? Ti erioed wedi meddwl, oes na ffordd i gael wy i hedfan heb dorri pan mae fe'n bwrw'r llawr? Na. Ti eisiau ffindo mas? OK. Heads! Oi! Mae'r wy yn dechrau'n llonydd o uchder mawr. Dyna egni potential, ond wrth i'r wy ddechrau cwmpo, mae'r egni potential yn troi'n egni kinetic. Wrth i gyflymder yr wy fynd yn fwy pan mae'n cwmpo, sy'n lled yr egni fynd pan mae'n bwrw'r llawr, ac mae'r wy yn torri. Felly ni angen naillai arafu'r wy wrth iddo gwmpo, neu leihau'r gwrthdrawiad wrth fwrw'r llawr. Allwn ni stopio'r wy rhag gracio? Hei te, Rhys, ni'n mynd i trio wy gyda parachute, OK? Barod? Barod. 3, 2, 1. O! Ydy weithio? Nes i glywed sŵn fyna, a ydy, mae wedi cracio. O, na. Felly dyw arafu cyflymder y gwymp ddim wedi gweithio tro yma. Be sy'n nesaf? Nesaf, ni'n mynd i trio rhoi wy yng nghanol gwellt i amddiffyn e. OK, barod? Barod. 3, 2, 1. O, dyna ddim wedi sŵn o. Na, mae hwnna wedi cracio. O, na. Dyw lleihau'r gwrthdrawiad ddim wedi gweithio chwaith. A beth sy'n nesaf, Aled? OK, gallwn ni trio wy yng nghanol balloons. 3, 2, 1. O. Ydw, wy'n gallu cadarnhau, mae'r wy yn iawn. Ardderchog. Ie! Mae'r balloons yn arafu cyflymder y gwymp ac yn amddiffyn yr wy wrth fwrw'r llawr. Reit, so ni wedi gweld wyau sydd wedi cracio, a ni wedi gweld wyau sydd ddim wedi cracio. Ond be am drio fersiwn supersize? O'n i jyst yn meddwl yr un peth. Reit, dyma beth sy'n digwydd pan ni'n gollwng melon ddŵr. Mae hwn fel y gwellt, ond tro yma ni'n defnyddio noodles nofio. Ti barod, Aled? O, dw. 3, 2, 1. O, da iawn, Rhys. Ie, na, ni'n gweithio'n da. O, gret. Y nesa, mae'n debyg i'r balloons, ond yn defnyddio peli ymarfer corff. Ie. Ti barod? O, dw. 3, 2, 1. Wow! Ie, na, ni'n gweithio'n da. Da iawn, Rhys. Wel, falle bod melon ddŵr bach mwy tyff nag wy. A jyst yn bach o sport, gan ni weld beth sy'n digwydd pan ni yn gollwng melon ddŵr. 3, 2, 1. O! O! Fi ddim yn bach yn llwglyd nawr. O, na, Ale, maen nhw'n bocheb. Ys dim eisiau gwastraffu unrhyw beth, oes e? Lyfli.